皆さん、英語のソータです。And I'm Reilly. Hey Reilly, it's 11 p.m. Are you a night person? I'm both, I guess. I like nighttime and I like morning time. I like Yuki, for example, is usually really slow to wake up and kind of grumpy in the morning. I'm not really like that. And I can stay up late too, so yeah. Okay. Usually what time do you go to bed? I try to go to bed between midnight and 1. Sometimes it's later than that. And then you always get up or wake up earlier than Yuki-san? Yeah, always, yeah. Wow. I can't believe that. And she usually goes to sleep after me, maybe 2 or something like that. Oh. Okay, then she is the real night person. She loves nighttime. Okay, because what did you try to say? Like, for example, so in the morning, like I start work usually at 11:30 and Yuki starts at like noon. And so I will wake up at the latest, maybe 9:30, very latest. Usually I try to wake up at 8 at the earliest. So somewhere between 8:30 and 9:30 I wake up. And then, so I like to, take a shower, eat breakfast, maybe watch, some videos or read a book or something in the morning. I like to kind of go slow in the morning, my time. But Yuki, if she has work at noon, she will wake up at like 11:30 and just put on clothes, wash her face, and go to work. Okay. なるほど。皆さん、朝方ですか？夜方ですか？皆さんはどちらでしょう？僕たちは今日、11月30日、もう12月ですね、早いですね、の夜中というか夜11時に収録をしておりまして、ナイトパーソンですか、モーニングパーソンですかっていうお話をしてました。ゆきさんは知らなかったんですけど、グランピーってね、これちょっとタイピングしておいてもらいましょう。朝機嫌が悪くて、みたいな、お話が出ていて、ライちゃんは、いつ起きて、何時に起きて、仕事を行くときに、どんな風に過ごすのか、みたいなお話がここまでありました。が、夜のね、レコーディングの方が、なんでしょうね、口も動きやすいですし、僕は夜の方が好きなんですけど、なので、今日もちょっと楽しみながら、この夜のね、暗い感じも楽しみながら、皆さんにお届けしていきたいなと思います。So, Reilly, are you ready? Yep. ソータと、Reillyの台本なし英会話レッスン。Episode 256. It was so smooth. You think so? Yeah, because it was at night. Maybe. Yeah. Don't you like recording at night? In my case, I love it. I think I prefer it, yeah. Just not on Friday nights. Yeah. そう、なんか夜の方がね、今、台本なし英会話レッスンめっちゃスムーズやったと思うんですけど、すごい良かったと思います。なぜなら、夜の収録だったからっていう、ね、理由も言ってましたけど。で、ちょっとごめんなさい。それました。夜なのでよく喋るかもですよ。話がそれるかもですよ。Okay, so, what is the topic for episode 256, Reilly? Yeah. When do Americans and Japanese people feel hot or cold? はい。今回のお題は、いつ日本人、アメリカ人それぞれが寒い、暑いを感じるかです。はい、こちらのお題、ずっと僕もライリーに聞きたい。冬が来たら、このエピソードを作るって決めてたお題なんですけど、実はリクエストもいただいてます。インスタグラムから座敷わらしさんから、いただいております。お名前、ちょっと、ユニークで面白いですね。いつもご視聴ありがとうございます。ソータさん、ライリーさん、こんにちは。いつも楽しく拝聴しています。受験勉強のために聞き始めたのですが、おかげでリスニング力が上がり、成績も伸びております。本当にありがとうございます。おめでとうございます。こちらも、ありがとうございますとお伝えしたいです。で、リクエストなのですが、アメリカでは暑がりで年中半袖短パンでいる方が多いと聞きましたが、実際のところどうなのでしょうか？また、ライリーさんが日本に来たとき、気温についてどう感じたか知りたいです。とのことです。So, she heard from somebody that in America, even in winter, there is a lot of Americans who are wearing short sleeve shirts and short pants. First of all, is that possible? Is that right?
Yeah, I'd say that's true. Oh, really? Then, 実際のところどうなのでしょうか。まずこの実際どうなのでしょうかっていうところ、That's true. その通りということで、これ正しいそうです。で、次の質問が、ライリーさんが日本に来た時、気温についてどう感じたか。So, the first time you came to Japan, how did you feel about the temperature? So I came to Japan in August, first time, and yeah, it was really hot and humid. I think, to be honest, it's not that different from my hometown. Like it gets hot and humid in my hometown too, but for me the big difference is like I don't have a car in Japan, so I'm outside a lot longer. Like, you know, walking or riding my bike to work or something like that. I'm walking outside or riding my bike outside a lot, so I really feel the heat. So that first, I guess, end of summer was pretty tough. I remember, like really hot. Okay. Yeah, in summer you felt so. Then how about in winter? Did you still think it was hot in Japan? They're hot. I mean, not hot, but Okay. my hometown is definitely, like, compared to Kagawa, right? Obviously, different parts of Japan are different, but in Kagawa, it doesn't get so cold in winter. Like, maybe it'll hit below zero a couple of nights in winter. Usually it doesn't go below zero. But in my hometown in Maryland, it's below zero for probably most of January, probably some of February, maybe even some of December. You know, maybe not all day, but sometimes for sure. Like maybe in parts of January, it will be below zero, you know, for a whole week or something like that. So there will be ice all the time. Then not only your region, for example, in Kagawa of Japan or your hometown of America, entirely, did you think Japan was hotter or colder or vice versa? How did you feel? I mean, I think it's kind of funny to say, but like, I mean, America is so big, right? That America is both hotter and colder than Japan, right? Like, oh, really? Yeah. If you go to, you know, parts of like the Southwest, like Arizona or New Mexico, Nevada, it gets really hot. Like, you know, 45 degrees or something like that. Like really, really hot. And then in other places, you know, like in the North in America, like Minnesota or Alaska, obviously, it gets really, really cold. And I've been kind of all over America. So yeah, I've been in really hot places and I've been in really cold places. And Japan is kind of, at least most of the places I've been to are kind of medium all the time. Really? I mean, it gets hot in summer. It does get hot in summer, I will say. But not like super, super, you know, cannot go outside hot very often. But I often hear that the Japanese heat is like you know, humidity, and it's so muggy sometimes. So yeah, even with the same temperatures, like not 40, but yeah, around 38, let's say, you know, the Japan's heat is kind of stronger or you know, tough, I heard. But is that true? Yeah, I think compared to a lot of places in America, that's true. A lot of places in America are not that humid. Actually, where I'm from, it's pretty humid. In Maryland, it's pretty humid. So it's not super different, I think, for you, temperature or humidity wise for me. But the big difference is that here I'm actually outside in it. You know, in America, if I had to go somewhere, I would be outside to go to the car, and I would drive my car somewhere with air conditioning, then get out and walk, you know, just through the parking lot or whatever to the store or something. So even though it's hot outside, it wouldn't really affect me too much.
Okay, then I think now I understand that you were living in lots of regions in America, so you can stand the Japanese heat Yeah. and coldness as well. うんうんうん。Yeah. なるほどね。But yeah, in general, you think Americans tend to feel it's hotter in Japan in summer? Yeah, I think so. なるほどね。Unless you're from somewhere that's really hot in America, like Texas or Florida or something. But なるほど。OK です。これでちょっとまず整理ができたので、humility、あるいはor humidity. Yeah, humidity。Yeah. 早いとちょっと噛んじゃいますが、humility。あるいは、muggy。humid。It's humid。あるいは、it's muggy。で、早いと、この ty の部分がね、ラリルレの音になるので、humidity が早いと humidity みたいな、ラリルレロになったりもしますが、今出てたのはその湿気、あるいは it's humid、あるいは it's muggy。muggy の方がなんか暑苦しい感じがあるかなと思うんですけど、日本の暑さはね、すごいマギーと言われますから、外国の方からすると、同じ温度でもなんかもう湿気で暑いってよく聞きますよね。で、それが本当かどうかっていうのはやっぱり本当でした。今のお話で。ただ、ライちゃんは住んでたところが、そのメロランドがめちゃくちゃヒューミットだったところでもあったらしいので、あんまりライリー的には日本の方がしんどいみたいなのは感じないみたいですけど、一般的にアメリカ人全体的に感じるならば、その特定のめちゃくちゃ暑い地域、さっき出てきたような地域を除いて、やっぱり日本の暑さは暑いと思うようですね。で、ご質問にあった、アメリカでは年中半袖短パンはトゥルーと。で、ライリーが日本に初めて来た時に気温どう思ったのかっていうところで、夏だったので、やっぱすごい暑かったと。で、冬でもその暑いって感じるのかっていうところでしたけど、そこはね、暑いとは感じないみたいですね。ただ、僕は香川行った時冬ね、よく収録しに行ってた時、すごい寒いなと思ったんですよ。でも、ライリー的には、そんな寒くないって。なぜかというと、below zero って言ってましたけど、ゼロより下、これ打っておいてもらいましょうかね。になることはない。マイナスになることはないのに対して、ライリーがいた故郷はよく冬はもうずっとマイナスになってたので、そこよりは全然寒いって思わなかったと。つまり、まとめると、冬はもちろん寒いと思うんだけれども、アメリカのその寒さがすごいので、寒いところ出身の人は、日本のこの寒さがそんな寒いって感じないんでしょうね、ここまでのところ。OK。ってなると、ちょっと聞きたいのが、Why do you think Americans or, Western people for traveling in Japan often wear a short sleeve shirt and short pants even in winter? Can you guess why? I don't know if all foreign people do it, Westerners do it, or if it's an American thing. It might be an American thing because it's by the way, in America it's not like super common. It's still kind of weird to do that. Oh, really? Yeah. People will comment like, why are you wearing shorts or something like that? But a lot of people like just I don't know, like a lot of people don't I don't know, it's kind of like they want to be manly or something like that. They're like, oh, it doesn't feel that cold to me or something like that. It's that reason, really? basically, yeah, Okay. That's basically it. So men tend to do that a lot. Yeah, I would say women don't do it almost at all. Yeah. Okay. Then first of all, maybe the first reason could be, their strength. They want to show their strength. Something like that. Yeah. Okay. And also you said, I think that's the case of people living in America. But for example, tourists, wearing short sleeve pants or shirts in Japan could be from the super cold areas in America. Yeah, maybe. I mean, I think Canadians do it too. North really? Americans, maybe we can say. But yeah, I don't think that
like British people would do it so much. I could be wrong, but I think it's more of a North American thing. But why do you think British don't do it? I mean, part of it might be that it doesn't get it's so cold. You think? It's so cold in there too, right? In the UK? Maybe in parts of Scotland it gets kind of cold, but most of the UK doesn't get that cold. Oh, really? So yeah, in America it's colder. Parts of America, yeah. Oh. So people who are wearing short pants in Japan could be mainly from those places where it's so I cold. think so, yeah. ああ、なるほどね。そっか。そういうことか。確かにシンプルなことですけど、確かに謎は解けた感じがしたんですけど、まず、なぜ、半袖短パンが多いのかっていうところ、ちょっとダイレクトに質問していきましたけど、まず、全員が全員してるわけじゃないよと。で、アメリカ人から見ても、なんで冬なのに半袖着てんのって聞くことはあるよって言ってました。なるほど。よかったってちょっと安心しました。みんな強い体とかだったらなんかすごいなと思ったんですけど、なぜって思うこともあるみたいですね。で、一つの理由に、やっぱ女性であんまり、半袖っていう人はいないってライリーは言ってましたね。なので、どっちかっていうと、manly、男らしさを見せるために、ごめん、めっちゃしょうもないと思っちゃったんですけど、俺は強いぞ。俺はこの寒さに負けないぞ。みたいな感じで、アメリカでは、そう、半袖、短パン着てる人がいる。小学生みたいなって一瞬思ったんですけど、Do you think it's kind of, not a reasonable reason? I don't want to say it's silly, but, just they want to No, yeah, I think it's silly. Oh, you think so too? Yeah, to be honest, I did it when I was in like junior high school, right? Yeah. I would like we'd go to we had to wait at the bus stop in the morning, and I would wait at the bus stop in, shorts or something, because I thought it was cool to be strong or whatever against the cold, but yeah, but some people do it as adults. I didn't imagine, that would be the reason, but yeah, that's the reason. It's so funny to me now. なるほど。なんか、端的に、ちょっとなんか、アホらしい理由やなとは言いたくなかったので、ちょっと理にかなってない理由だと思うんだけどって言ったんですけど、ライリーが、いや、スニーだよ。馬鹿げてる。スニーっていう言葉を打っておいてもらいましょうかね。いや、ちょっと、バカみたいな理由だと思うよって言ってくれてましたが、そんな理由で半袖半パンなんやっていう、かっこよく見せたいみたいな感じが、まず一つ目上がってましたね。で、ライリーは、中学の時にそういう感じをやってたと。僕はなんか小学生の時にそういう子おったなっていう日本ではね、半袖半パンで頑張るみたいな感じがしたので、大人でもそういう理由なんだっていうところにまずは驚きました。で、もう一つ、日本に来られてる外国人で、半袖短パンを着られて旅行されてる方っていうのは、やっぱ単純に暑いって感じてるんだろうなと。で、ライリーに聞いたところ、やっぱり日本は、ライリー的にはマイルドだと。もちろん暑い時もあるし、湿気の暑さはあるけれども、アメリカと比べると、アメリカほどめちゃくちゃ暑い、45度まで上がるとか、めちゃくちゃ寒い、もうマイナス何十度みたいな地域は、まあ北海道とか除いて、あんまりその全体的にはないので、どっちかっていうとマイルドだと思うって言ってましたよね。まあ、つまり、日本に来て、半袖短パンを着てるアメリカ人とかは、基本的にそのアメリカのめちゃくちゃ寒い地域から来てることが多いと思うと。まあ、つまり寒さに慣れてるんでしょうね。なので、日本のその寒さだとそんな寒いって感じないんでしょうね。Oh, have you ever lived in Hokkaido or visited there? I visited, but it was in May, so. I think it's cold there even for you, right? Probably, yeah, it would probably get cold. But I mean, yeah, it would be cold. I can't say it's not cold, but like, I can say the coldest I've ever been was I went skiing in Utah, and I think it was at night. It was like midnight or something. I just wanted to go outside because I knew it was super cold outside, so I wanted to see how cold that felt like.
and outside at night, it was minus 20. Mm. And I don't remember if that was minus 20 Celsius or minus 20 Fahrenheit. Oh. Because if it's minus 20 Fahrenheit, then that means almost minus 30 Celsius. Mm. But either way, it was really cold. Mm. Like so cold that probably like it's maybe dangerous to go outside without like wearing gloves or covering your ears or something. What's gonna happen? You could get frostbite. Oh. Probably maybe not from like a few minutes, but like I think if you stayed out for maybe 30 minutes or something, an hour with no covering on your ears or your fingers or your nose or something, you maybe could get frostbite. Yeah, I've never experienced, that level of coldness, so I can't imagine what it's like. なるほどね。そっか。なので、北海道、まずはセルシウスと、Yeah. もう一個のやつが僕いつも発音で忘れんねん。Fahrenheit. Fahrenheit, yeah. そうそう、F 度って書くやつと C 度って書くやつの日本語なんてやったっけ？摂氏可視やったっけ？ Am I right? ちょっと待って。I don't know. ちょっと待ってください。とにかくちょっと日本語訳すのやめときましょう。ちょっと調べられないので、なんとか度って C で書くやつと F で書くやつの表記の仕方があって、その読み方が Celsius と Fahrenheit. Am I right? Is this pronunciation It's correct? Fahrenheit. Fahrenheit. Yeah. これいつもなんか間違えちゃう発音なので一緒に皆さん覚えましょう。っていう、つまり、マイナス20度だったらしいんですよ。ライリーがユタでスキーしに行った時に。で、そのマイナス20度の、単位が C だったか F だったのかわかんないと。もし F だったならば、C にした時にマイナス30度ぐらいの感覚になるはずなのでっていうお話だったんですけど、それまず覚えていただいて。and either way って出てましたね。これも打っておいてもらって。どっちにしても、どっちの場合だとしても、すごい寒かったので、cover。こういう時に覆うとかっていうのはカバーを使いますね。耳とか手とか覆わなかったら、凍傷していると。それほどの寒さなんだっていうのを僕はちょっと経験したことがないので、驚いたんですが、やっぱりそれぐらいの寒さを経験しているので、なんか日本のその寒さっていうのがそこまで寒いってなりにくいんでしょうね。なので多分日本で、半袖短パンで歩いてる人たちっていうのは多分そういうところ、アメリカのそういうすっごい寒さを経験してるからなんでしょうね。シンプルな理由ですけど、僕も長年疑問やったんですよ。なんで、冬やのにこの人たちはこんな半袖短パンなんだろう、日本で旅行してる時にって思ってたんですけど、シンプルな謎が解けました。So, I think it's really simple, but do you think people who are wearing short sleeve shirt or pants in Japan and traveling don't feel cold? It's hot for them, you think? I don't think it's hot, but I think it's not like super cold for them. Like most of the time, I think maybe most of Japan doesn't get too far below zero, unless you're like up on a mountain or, maybe Tohoku, Hokkaido maybe get pretty cold, but maybe Tokyo and west or south don't get super, super cold. So for someone who's from Canada or Northern America, probably don't feel like they need their winter clothes. Like, because of course in Canada, parts of Canada, if you go out in winter, it could be, minus 20 or something. And then even those kind of men who say, oh, it's not cold, they have to wear coats and gloves and hats and everything. Okay, but there are people who sensitively, feel, oh, it's super cold, like the Japanese temperature in winter, even for Americans. Sure, of course, yeah. Okay. Like I know it depends on where you're from, I guess, right? Like there are Americans from Florida who come to
even Kagawa where it doesn't get super cold, and they wear coats in like October when it's still like 15 degrees outside, but they're like, oh, it's cold because it never gets to 15 degrees in Florida. Okay, now I'm relieved to hear that because I was guessing perhaps Americans are much stronger than me or than us, and biologically, they don't feel it's cold. nothing like that. Okay. I will say, maybe this is mean, but I think it's true. If people are a little bit heavier, a little bit fatter, then they tend not to get cold as easily. It's kind of a stereotype, maybe not such a nice one, but that those kind of people that wear shorts and short sleeves in winter, they tend to be heavier people too. Oh, sorry. Can you say that one more time? Yeah. From the beginning. No, the last sentence. The last sentence. So it's a stereotype that those kind of people who wear the short sleeves and shorts in winter tend to be heavier people. Okay. Because they have some fat that protect their body. Yeah, we would say like they have insulation. Insulation. Yeah. Insulation, what does it mean? That's funny because in Japan you guys don't have insulation in your houses so much. Well, in my part of Japan we don't. Insulation is like usually it's like something that keeps heat in or out, I guess. So like in American homes, at least where I'm from, the walls will have like, obviously there's like the outer part of the wall, and then there's the inner part of the wall that you put paint on or whatever. And between that there's stuff called insulation, which is like it's kind of like, it looks fluffy. It's usually, I think, made of like fiberglass or something like that, but it like something that keeps the cold out, basically. これ、日本語なんていうのかなyeah, I got it now. わかった。断熱材日本語なんていうのそれを、can you pronounce it one more time, please? Yeah, insulation. Insulation というみたいですね。これちょっとタイピングしておいてもらって、僕もなんだそれと思ったんですけど、you said Japanese houses don't have that a lot, you said? Yeah. I think in Hokkaido they do, but in like traditional Japanese houses, they don't have it. なるほどね。そうか、日本のその家ではあんまりない。アメリカとかではよくあるのが、そのinsulation っていうやつらしいんですけど、でも熱じゃないな。でも熱も弾くし、寒さも弾くって言ってたので、断熱材もあると思うんですけど、寒さの場合なんて言うんでしょう。ちょっとこれ調べさせてもらっていいですか？ごめんなさい。基本僕台本なしでは調べないって決めてるんですけど、ちょっとこれを調べたい。暖感材っていうのかなと思って。断熱材の反対は何て言うんだろう。断熱材の反対。断熱材と遮熱材？いや、熱じゃないよな。ちょっと待って、断熱材。寒さのやつって何て言うんやろ。今日は40分で終わろうと思ってたのに、何て言うんやろ。ちょっと待ってください。断熱材の冬の寒さ。In Japanese too. In Japanese we say 断熱材, but I thought, dan, shut, 熱, heat, 材, material. So 断熱材 is not for coldness, but I think now it says 断熱材 can also mean for coldness as well. Yeah, I mean, technically all it does, right, is it stops heat from moving. So basically, if it's hot in the house, it stops the hot air from leaving the house or the heat from leaving the house. そういうことね。そっかそっか。わかった。Usually we think of it as like keeping the cold out, but I guess technically it keeps the heat in. なるほどね。そっか。熱を、遮断する効果もあるけれども、外に逃がさないっていう、効果もあるので、冬はそう暑さを保つことにもなるし、夏は断熱材にもなるっていう。つまり、なんでこのお話になったのかっていうと、僕はさっき、もともと言ってたのが、
安心したと。こう、もう、なんか、生物学的に、遺伝子的にもアメリカ人のその体の強さっていうのは、もうこんな寒くないみたいな、日本人は本当に敏感で、彼らはもう寒さに敏感じゃないのかなと思ったんですけど、決してそうではなくて同じ人間なので、寒いって思う人もアメリカにもいっぱいいるし、単純にすっごい寒い地域出身の人たちが割合的にアメリカには多いから、日本でも半袖を、着てるっていう、その理論に納得したと。で、なぜか、で、ライリーが、大体そういう人って、体型が大きかったりするよね、と。で、僕が、脂肪という、守ってくれる、ね、ものがあるからねって言ったときに、インソレーションが出てきて、その熱を外に出さない。あるいは、遮断するっていう意味もあるでしょうけど、のお話になってました。で、家とかでも、そうやってね、熱を遮断したり、こもらせたりする、単語があるよねっていうのがお話でしたので、Yes, so I also want the insulation. 今日のエピソードはいかがでしたでしょうか？いかがでしたでしょうか？そう、オチを何にしようかなと思ったんですけど、僕もその断熱材が欲しいです、体に。そう、それがあれば、ね、僕、夏は暑がりやし、冬はすごい寒がりなんで、ね、なんか乗り切れるのかなって思ったので、そう、インソレーション欲しいなと思いました。You have some insulation too? On my body? Yeah, I have some. Oh, you too. Yeah, I'm so jealous of that. 僕それ欲しいなと思いますので、皆さんはどうですか？インソレーションありますか？これでインソレーションっていう、そう、インソレーションっていう単語がね、覚えれるなと思うので、一緒にこれね、覚えていけたらなと思います。でもなんか、日本語ですら、断熱材が、寒さも、こもらせてくれる。違う、逆か。暖かいように stay warm でいられるっていうのも知らなかったので、今なんかこれをちらっとね、見て、勉強になったかなと思います。ちょっとこれ間違ってたらごめんなさい。でも、断熱材の役割は冬の寒さを室内に入れない。あるいは夏は暑さを室内に入れない。とにかくね、冬も夏も、シャットアウトしてくれるっていう、素材っていうのが、インソレーションですね。Yep. はい。皆さん今日のエピソードも楽しんでいただけてると嬉しいなと思います。僕の長年の疑問というものが、解消されました。なぜ彼らは、ね、半袖短パンで歩けるんだろうっていうのが、すごい疑問だったんですけど、やっぱ単純に寒い地域から来てる人だからということですね。あとは今日のご質問にあった、ライリーが日本に来た時に気温どう感じたかと。日本はライリー的には、寒い地域の出身というか、そういうところに住んだことがあるライリーからすると、マイルドだと。ただ夏のね、湿気の強さはすごいっていうことでしたね。僕は、英語のソータっていう名前で調べていただくと、YouTube とか Twitter とかいろいろ出てきます。ライリーは Reilly Sullivan XT で調べてみてください。このエピソードは土曜日にアップされてると思うんですけど、12月2日。翌日、12月3日、大阪でお会いできる方楽しみにしております。はい。最後までイベント頑張りたいなと思います。ではまた次回のエピソードでお会いしましょう。バイ。